ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, kembali kita di subuh yang mulia ini banyak-banyak bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana senantiasa Allah Subhanahu wa taala memberikan kita macam-macam nikmat, terutama nikmat umur, nikmat sehat, diberikan hidayah taufik oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita bisa sama-sama kembali melaksanakan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala. Ialah kita tadi sembahyang subuh disertai lagi dengan berjamaah di masjid yang kita cintai ini. Setiap kita mengerjakan perintah Allah Subhanahu wa taala, selalu kita berharap kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan semua yang kita laksanakan ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, jadi amal simpanan keselamatan kita di dunia sampai akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Dan mudah-mudahan dengan sebab kita melaksanakan sembahyang subuh berjamaah ini, kita termasuk orang yang diberi iman oleh Allah Subhanahu wa taala, karena ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza ra'aitumur rajula yulazimul masjid fashhidu lahu bil iman." Idza ra'aitum, apabila kamu melihat seseorang yang bermulazamah di masjid. Mulazamah itu kita terus menerus di masjid. Terus menerus ini katanya guring di masjid, mbu bantal, mbu tilam, itu lain enggak. Maksudnya tuh istiqamah sembahyang berjamaah. Istiqamah terus menerus mulazamah, ada aja orangnya di masjid. Nah maka fashhidu lahu bil iman, saksikan ya Nabi kita, saksikanlah bahwasanya dia beriman. Maka kita ini hendak kita ini disaksikan oleh orang banyak, kita nih beriman. Orang mati terajin ya Allah, sudah nang mayatnya di hadapan batuntong menyembahyangakan kayak apa jamaah, apakah ini ahli kebaikan atau bagaimana ya. Jadi kita ahli kebaikan insyaallah jangan. Amun orang itu jelas-jelas memang baik, terutama nampak kelihatan kebaikannya itu ketika dia melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala. Kada ragu-ragu kita menyambat khair, menyerahkan cair aja. Belum lagi keluar pada masjid, hambur amplopnya sudah. Khair, baik, terbukti, dan memang Nabi menganjurkan bila kita melihat orang baik itu kita saksikan dasar baik. Dan ujar ulama kita, sembahyang berjamaah ini termasuk gawian yang memang harus dinampakkan. Ya kan ibadah itu ada yang dirahasiakan, harus sebagai kisah aja. Nah, tapi kalau sembahyang berjamaah ini kadang-kadang ada berdua, kadang-kadang ada bertiga, memang harus kelihatan sembahyang itu. Nah, jadi dan itu membuktikan bahwasanya dia diberi iman oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka iman ini yang menyelamatkan kita itulah. Mun haji iman tuh nyata pang sudah. Iman ini kan keyakinan kita lawan Tuhan tuh. Karena kita ini kan kada ada upahnya nih, kelihatannya kada ada barangnya, kada ada. Kalau misalnya di pintu masjid sebelah situ ada berbagi duit 100.000 nah. Bila turun selambar seorangnya, kadosa kan 150 kan, nang garing kan tulak ke masjid. Tapi karena kada kelihatan, jadi itu namanya iman tadi, itu keyakinan. Kada kelihatan tapi pasti, itu iman ngarannya. Amun kita kada beriman, nyata sudah kada sudah. Nyata kita memilih nang pasti, nang kelihatan sudah. Menaku turun pengajiannya 200 ada rugi nih tahu aja. Mulai maghrib sampai isya. Awalnya 300 nyata dengan aku nama hadang warongku tuh aja, 300 dapat. Mun pengajian kupingnya kada ada, bayinya kada ada, mungkinnya nasinya kada ada. Bah nyata sudah.
Nah, iblik nambah nanya-tanya sudah aja. Nah, itu ngarannya imannya kurang tuh. Imannya hanya lawan di dunia aja. Amun kada kelihatan kada. Nah, kita kada kayak itu, kita kada kelihatannya kada ada, tapi pasti itu sudah. Dan ini yang akan menyelamatkan kita mulai di dunia sampai ke akhirat. Mudahan kita selamat badataan ya Allah. Nah, kita berdoa nang Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Itu diantara tandanya ialah ya kita mau melaksanakan suruhan Allah Ta'ala, lalu Tuhan beri kita keselamatan, lalu dikabulkan Tuhan doa. Amun saban hari membaca Rabbana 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 tapi orangnya koler sembahyang koler segala-galanya ada digawe. Nah, itu di mana jalannya Tuhan akan memberi selamat tadi itu. Nah itu, jadi alhamdulillah, mudah-mudahan istiqamah itu ya lagi sudah ya, istiqamah itu terus menerus. Bulan Ramadan gak kadah kata tetap turun. Nya di bulan Ramadan aja imbah hari raya parai setahunan. Kena bila hari raya bila bulan puasa turun pulang. Nah, pas kita takana nang iman don, takana iman nang apa ngarannya kada turun segala-galanya tadi itu. Nah itu kita nang khawatirakan. Nah lalu kita alhamdulillah di masjid kita ini pulang setiap kita sembahyang subuh tuh diulahkan oleh panitia gawian supaya bertambah-tambah pahalanya, supaya kadainya sembahyang berjamaah aja dapat, tapi dapat nang pahala nang janabi kita bahaji nang sempurna. Bila kita sembahyang subuh berjamaah duduk berzikir, ya berzikir nih kada subhanallah duduk kita menangarakan ilmu nang ingat kepada Allah Ta'ala. Pandiran kita nih mengatakan kita lawan Tuhan, itu zikir jujurlah sampai kena sembahyang 2 rakaat isyraq, maka Nabi menjanjikan apa ya, seperti pahala haji nang sempurna ya Nabi. Mudahan kita dapat barataan kan saban subuh pian tolak nang kayak ini nih. Orang berhaji setahun sekali aja nih, ada sebentar hari berhaji. Kena belum lagi hari Jumat, belum lagi nama naiki haji lain pulang. Nah, jadi luar biasa tuh bang, kelebihan umat Nabi Muhammad ini memang umur handap-handap, tapi pahalanya ganal-ganal diberi Tuhan. Makanya kada heran di akhirat itu nang paling banyak menguasai surga itu adalah umatku Nabi kita. Nang paling banyak, makanya umat-umat Bani Israel itu bahiri jaga kita tuh. Bahiri, wah maka buahnya tuh halus-halus, maka buahnya tuh umur handap-handap. Apabila sembahyangnya nama ulah gawian surga tuh, oh ternyata kita sekali gawi itu pahalanya alahan pada orang 100 tahun bubuhannya. Sekali menggawi alahan pada orang ribuan tahun. Apalagi nang kita semalam di bulan Ramadan itu sudah kada ada lagi. Kalau dahulu tuh kada ada bulan Ramadan tuh. Ada Ramadan tapi kada ada nang kayak kita nang pahalanya beganal tuh kada ada. Karena mereka sudah diberi umur panjang-panjang sudah. 80 tahun masih kayak kakak kayak masih bahari itu. Mun ini kita 80 tahun tuh habis dah jatah kita sudah. Bonusnya banyak banget itu sudah. Nah, makanya Nabi Ibrahim tuh umur 80 tahun hanya bersunat sih dia. Kita coba di 80 tahun bersunat. Tinggal nang ada habis berataan. Aku jangan bini kada rida. Mun disunat laki ko jan, nah penang disayat lagi. Habis berataan sudah. Nah, kalau di zaman dahulu tuh masih artinya masih panjang lagi harapan tuh. Nah, itu jadi kita nih alhamdulillah syukur lawan Allah Subhanahu wa taala. Diulahkan oleh panitia kita nih gawian-gawian akhirat. Lawan kita kada lawas juga, paling lawas 6:30 atau jam 7 ya Allah. Imbah itu ayo jangan ke pasar, ayo jangan begawi macam-macam lagi. Kada betah ketinggalan juga tuh kita dunia kita nih. Jadi dunianya dapat, akhiratnya dapat. Caranya bermakanan adalah ilmu dapat perut kenyang. Caranya bermakanan tuh cuma ada ya Allah. Bulik masing-masing aja. Nah, kalau nyaman jawaban sudah diberi pahala, parut pulang aja. Tuh kayaknya di rumah beisilah ya. Nah, kemudian kita menyambung pelajaran kita kita setiap pertemuan kita di sini, yaitu membaca hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Riwayat daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala innallaha la yu'ammiru bil qaumid diyara wa yusammira lahumul amwal
wa ma nadhara ilaihim munzu khalaqahum bughdan wa ma nadhara ilaihim munzu khalaqahum bughdan lahum. Qila wa kaifa zaka ya Rasulullah? Qala bisilatihim arhamahum. Ujar Sayyiduna Ibni Abbas radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala akan memakmurkan dengan satu kaum akan rumah dan mengembangkan akan hartanya, dan tiada memandang Allah kepada mereka akan pandangan kemurkaan semenjak Allah ciptakan mereka. Jadi ujar Nabi inilah Allah Ta'ala memakmurkan, menyamanakan satu rumah atau satu kelompok daripada manusia. Satu, wa yusammira lahumul amwal, mengembangkan duitnya. Insya Allah duitnya berkembang. Jika berkembang tuh ada hajat tuh rezekinya tuh. Kalau beta habis. Dua, dan tidak pernah Allah memandang mulai Allah ciptakan mereka dengan pandangan murka. Jadi ujar sahabat, masa kaifa zaka ya Rasulullah? Kayak apa? Maka sampai Allah Ta'ala kada suah menyariki ibuhannya tuh. Duitnya dinyamaninya, rumahnya dimakmurkannya. Qala ujar Nabi kita, bisilatihim arhamahum, dengan menyambungnya mereka akan silaturahim, dengan sebab terhubungnya silaturahim di antara mereka. Jadi begini pas bana kita nih yang hari raya imban nih seminggu pas sudah ya Allah. Nah, sudah jadi adat kita sudah bersilaturahim, saling berhubungan kayak itu. Nah, jangan amun wah ini kan ada aja sudah kita HP, sudah ada yang WA. Jadi WA segala HP macam-macam tuh ini bisa jadi pahala, bisa juga jadi dosa, terserah seorang aja. Jadi grup-grup keluarga itu ada itu ya lo kita kayak apa kabar ya. Nah, mun kada kawa juga tuh betamuan ya. Niatnya kita menyambung hubungannya. Maka Nabi kita menjanjikan Allah Ta'ala akan memakmurkan rumahnya. Napa nang di rumahnya tuh dinyamani Tuhan barataan anak. Maka kita nih hendak kalau anak nyaman ya, kalau bini paasian, anak nyaman, bini pamamayan kada nyaman juga. Bini pulang paasian, anak pulang bah, no karo ini bah, bangun bilang kada ku bakar rumah aja. Nah rugi sedikit rugi banyak aja. Pancam terus. Oh sabar, nak kayak abaikan pada berduit lagian mamanya paasian misalnya, anak kada nyaman pulang, kada tenang juga, kada lawas tumbuh huban gini. Anak aja pindah tumbuhan tunggal butingan, malam huban tumbuhan apa menang kepala pusing. Lain nang rastungan lain juga lah, atau umur tua sudah nih kada, artinya nang ya tadi gara-gara pikiran nih anak bini kita nih. Nah jadi Nabi kita memadahkan, amun kita mau bersilaturahim, amun kita mau tetap nih ma'aratakan hubungan kita lawan keluarga, lawan kawan, lawan tetangga, nang sudah baik tuh jangan sampai putus gitu nah. Maka insya Allah nyaman terus tuh kita tuh. Insya Allah kada bataha Tuhan tuh menyakitakan rumah tangga kita. Wa yusammira lahumul amwal, dikembangkan Tuhan pulang amwal tuh malun malani amwal, duitnya, hartanya, usahanya. Jadi kadang-kadang ada orang tuh sembahyang biasa aja, bilang setahun sekali aja, tapi pina nyaman hidup. Kada suah nang pina sakit inya, sekalinya lawan keluarga baik inya. Jadi kita nih bola kita nih kada tahu di mana amalan kita nih nang mau ulah Tuhan tuh ridha tuh kada tahu kita. Makanya kita nih gawi ya nama kita kawa gawi. Kita kada tahu di mana. Jadi padahal laki ulun anu guru aja. Ke masjid jarang. Pengajian pian tuh kada suah pang turun jar lihat jar. Pokoknya nang bunyi-bunyi maulid dan bulik badahulu sudah. Mendengar bermaulidan bulik sidinnya. Tapi kami kan di rumah tuh pindah nyaman-nyaman aja hidupnya.
itu pasti ada nang maulah Tuhan tu ridha lawan rento. Kada tahu kita. Mungkin karena laki pian tadi itu napa ngarannya bisa katuju walaupun orangnya napa ngarannya kada beilmu tapi duit nah papai ke mana-mana. Oh, sakanya sedekahnya nah mulai nyaman. Mungkin inya bisa juga napa lawan kekawanan dah. Sudah aku bayari tadi. Berapa tadi wadai tadi baru. Sudah. Sembahyang ada. Bisa jadi nyaman Tuhan karena ini Nabi menjanjikan. Jadi kada tahu kita di mana kita nyamannya pina nyaman tuh nak orang tuh. Ada tuh gawiannya namaulah Tuhan tuh mau memberinya rezeki. Amun Tuhan sarik parah ibadatan kita tuh. Jadi jangan sampai kita tuh isi hidup kita ini sempit benar. Sakit terus. Kada suah berkisah tuh nyaman kayak bila berkisah tuh kayak gunung di kepala seorang. Bila berkisah lawan Habibi, aku Habibi. Suah nyaman hidupnya. Kayaknya kan harus nang bini datang pulang lah Habibi. Aku nih kayak lakiku nih kayak apa aja. Mulai bahari sudah berkisah kayak itu terus. Kayak ada suah dapat rezeki itu nah. Kayak kita tuh nang gunung Merapi di kepala seorang nih. Mudah masalah bertumpuk terus. Nah, jangan sampai kita nang itu. Jadi cari ridha Allah Ta'ala lewat gawian-gawian apa nang dikatuji Tuhan. Nah, bayang kita nih mencari rezeki dunia, mencari rezeki akhirat, yang lah. Kan di Nabi gitu telah man shalla subha fi jama'atin, siapa nang sembahyang subah jamaah bahwa fi zimatillah. Siapa nang sembahyang subah jamaah dia di dalam jaminan Allah. Nah, kita mendengar dijamin oleh Allah Ta'ala sembahyang subuh mudah-mudahan hari ini ya Allah, hari ini pindah nyaman rezeki, urusan lancar. Nah, karena Tuhan menjamin. Habibi misalnya 4 ulun ya Allah, undangannya ulun aja diundang. Tapi ini bilangnya berbagi undangan bang sudah sidina. Nah, undangan ya Allah. Padahal ulun jadi suruh jako tuh ulun buat anak buah bertiga. Kadewe urang mah halang-halangi nang saptol pipi pas pampres kadewe ini kenapa ya? Karena joko anak buah konyo, jaminanku. Kemudian masuk, guru udah mulai masuk. Bawah aja kok. Udah boleh guru sekong aja. Nah, ini pasti diambil orang nih sapam nih. Nampi nama menyariki yang nah, orang nang sembahyang subuh je Nabi kita itu di dalam jaminan Allah. Makanya ada seorang gubernur Yaman dalam bahari itu, ngarannya Hajjaj bin Yusuf. Hajjaj bin Yusuf ini gubernur yang paling kejam, membunuh manusia 6 ribuan lebih. Nah, kada mengaruhan orangnya mati, salah-salah jawab mati. Panggil ada orang nanone. Menurut ikam aku nih baik kakada. Jadi jangan nang dipanggil nih, pian tuh raja nang zalim, raja nang katuju munuh orang. Dasar menyembati aku ini mati. Betul panggil nang kedua pulang. Menurut ikam aku nih baik kada. Pian tuh wahai gubernur orang baik benar orangnya. Badustanya tanya tak membunuh orang pada baik ini aja mati juga. Kan mengaruhan matinya nang kayak itu nah. Menjawab bujur salah, menjawab salah makin salah lagi. Nah, tapi sidin ini di dalam kitab disebutkan bila hendak membunuh orang tuh betakon dulu. Subuh tadi sembahyang ada. Bila jasin ada sembahyang aja pengawalnya. Nah, langsung lagi terus paget. Bila nang sembahyang lah, berjamaah subuh tadi lah. Iya, sembahyang berjamaah. Jangan andak dulu. Kayaknya dulu. Amanakan dulu. Jurang kan apa makapian kada membunuh. Pada inya tuh tadi menjawab salah pian. Aku kada weni jizin membunuh si dini dijamin Tuhan sudah. Amun aku sampai membunuh, aku kena nang disariki Tuhan. Kan sabungul-bungulnya si dini kalau berpikir juga membunuh orang nang sudah sembahyang nang ibadah nih. Jadi itu bahari jadi orang nang sembahyang subuh ini dijamin. Lalu kita sembahyang subuh hendak supaya nyaman. Rezeki supaya nyaman dijamin Allah Ta'ala tuh bolehlah guru nak kayak itu aku udah ikhlas gitu aja itu ikhlas saja karena Tuhan menyuruh bang Rabbana atina fid dunya yang Allah di dunia dahulu nyaman wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja Tuhan siapa nang takwa aku jadikan jalan solusi hidupnya. Nah kita nih hendak jadi maasi lawan Tuhannya hendak nyaman supaya kita tuh solusi apa aja masalah
kada kawa jalan dapur, jalan belakang, kada kawa jalan luar, ada aja jalan tangga misalnya. Makanya jago Kornain bahari kenapa aja makam julun makam bilang baca manakib tuh ada wadah cincin. Jadi cincin tuh luangnya 4. Nah, cocok sini. Jadi di mana aja tambus saja di sini. Jaka istilah rajaki itu sini kada kawa jalan sebelah sini, kada kawa jalan sebelah sini ya. Tapi ada cincin amuntai itu luangnya sebuting aja. Tenang bujur cincin kalau kita cincinan di sini 4-nya kalau. Jadi bila baca manakib itu jangan nukar cincin amuntai nang sebutingannya jalan tuh tapaol ngarannya mengambil faidah kayak itu tuh. Kenapa jamak ada tapai ini jalan kan tapai ada orang baca manakib tuh. Jadi di sini supaya tercapai, supaya tercapai hajat macamnya bisa aja nang kayak gitu kan. Nah kayak jangan kita tuh orang bakikah tuh jangan halus jangan dicancang dagingnya jangan tuh kayaknya anaknya penggaringan ya. Itu ada tulisan desa ada nang kayak itu kena penyakitan macam-macam soalnya milih nang ganal tulangnya warak nang ganal ya soalnya nang betit nih lintuhutnya ngucup lungor ada dagingnya lalu ulangan. Nah jadi nang kayak itu tuh boleh aja kita apa ngarannya betapaol ngarannya. Kenapa aja rumah menghadap matahari jar matahari panas kalau nyaman jar jaki masukan ya kayak itu tuh kita nih amun diyakini dah sebujur juga tanggal berapa guru aja bagus pengantinan jar yang ada calon pengantin ya lah tanggal berapa jadi jangan cari tangga tuh nang jangan 15 ke atas ya di bawah 15 10 ke bawah ini matahari lagi jaka tangga tuh belum tanggal nang tuha lagi insyaallah berduit harus najana ya bisa aja kayak orang ulah rumah tuh subuh menajak tihang matahari ternaikannya nya subuh ini para jakiannya dan orang menajak rumah sore pasti subuh sudah matahari turun bagus najak rumah tuh kan berduit kina istilahnya tentang kayak itu hal-hal nang kayak itu tuh memang kita tuh bagus aja nang mencari nang baik-baiknya kan. Nah jadi kita sembahyang subuh ini kita niatakan di dunia nyaman di akhirat nyaman nyala di dunia hendak nyaman di akhirat hendak nyaman karena kita sementara di dunia minta nyaman ya kan kainan bila sudah di akhirat hendak nyaman juga. Nah jadi 3 diberi Tuhan rumahnya dimakmurakan Tuhan. Mun secara diar nih rumah cuma ada di mana diar nih kampung ya bila kampung tuh rame orang bersilaturahim besaruanan tanda silaturahim itu juga rajin tanda kampung tuh makmur 2 pertama masjidnya rame nang kedua rancak bersalamatan tuh rame tuh kampung tuh tapi bila masjidnya kada rame kemudian orang bersalamatan jarang di kampung tuh tanda katanya berduit kampung tuh. Tapi bila sedikit selamatan, ya kan kesaruanan karumahan gini, selamatan orang ini bibinian yasinan, kadang-kadang makanannya pulang nang wadai karing bacacap gabirnya pulang. Itu tanda kampung tuh nyaman tuh. Kenapa? Makanya nyaman tuh nya silaturahim itu. Tuh mulai di zaman nabi-nabi bahari sudah Nabi memadahkan man sarrahu ayyumid dalu fi umrihi wa yusalu fi rizkihi falyasil rahimahu. Siapa yang hendak ya Nabi kita nih hendak panjang umur rezeki pasti kita hendak panjang umur rezeki maka mesti silaturahim mesti kita telawan nang jakapian lah berdiam di kampung sini misalnya orang ada sini yasinan naguru lah bola ada aku umpat tuh tapi mang lu menyiwah aja bang sementara di situ barang supaya kita tuh ada berhubungan lawan tetangga lawan orang sebelah orang kampung sana macam-macam niatnya apa untuk di dunianya supaya kita nyaman hidup. Tuhan menyuruh nang kayak itu tuh. Jalannya tuh. Mau ada begegawian juga guru aja mau ada mungkinnya berduit aja. Nah iya sudah. Kan usah dipandirakan. Tuhan mau ulahkan jalannya tuh nyaman aja. Di antaranya jalan para jakian tuh lah menuntut ilmu, silaturahim. Nang ketiga apa lagi ya? Kawin kan masuk mencari rezeki juga kawin kan. Coba pian bahari adalah orang sugih lah sebelum jarang orang sugih itu orang bujang. Nah, ini supaya ada pengantin kan aja sedikitnya lah. Biasanya orang nyaman yang apa nah imbah kawin hanya Allah nyaman. Ya kada laos nukar kendaraan, kada laos kena. Apalagi nang bebi ini nang sudah bisikan kendaraan berdahulu. Itu siang malam ada kendaraannya.
Sudah ada kendaraan, besi sudah. Kena kada lawas kena bisi rumah. Kena kada lawas kena kada muat lagi sampai di motor, lalu bawa mobil lah. Itu Tuhan maulah rezeki, maulahkan jalannya nang kayak itu. Nah, jadi apa ngarannya? Makanya kita cari kayak apa supaya Tuhan tuh ridha lawan kita, diantaranya dengan jalan maasi lawan Allah Subhanahu wa taala. Wa man nadzara ilaihim munzu khalaqahum bughdan, dan tidak pernah Allah taala memandang mulai diciptakan akan dengan pandangan murka, dengan pandangan sarik. Ya jauh banyak ulun tuh melihat tuh lah, artinya survei membuktikan tuh kadang-kadang tuh lah orang tuh sembahyang biasa aja, tapi kehidupannya pindah nyaman. Itu biasanya nya tuh lawan keluarga baik. Nya bujur ya kada, cuma kita madakan bujur lah kada kalau bah berarti aja kada apa-apa ya kada sembahyang kada. Maksudnya itu apa kadang-kadang ada Tuhan tuh memandang dengan bukan ibadahnya kada, tapi hubungan lawan keluarganya tuh nah baik. Nyambe beli kabar baik, kadinya kadang buat duit pang hari raya nih nah. Kayak orang sugih itu pang beli ke mana. Nah, ya. Makasih aja lah, mudahan pian nyaman ya, mudahan pian rezekian ya. Padahal di Banjar angkut ulin aja. Padahal di Banjar sakit pada orang. Cuma nya dasar nyaman juga inya akhirnya. Inya dua orang tuh nah. Inya lawan keluarga baik aku jinya bilang itu datang ke kampung aja aku ada salah lambar dapat jar. Nya menghubungkan silaturahim itu bagus. Bersalaman. Nang kakanak kada kawan nang Tuhannya barang kakanakannya barang nah menghubungkan silaturahim nih. Sehingga kita dapat dua bubuhannya tadi itu. Lalu kita pindah nyaman, usaha pindah lancar, bagus. Wah ini bang, jadi orang sini sudah. Dahulu 7 bulan bulik. Wah ini jadi orang sini sudah. Kenapa ya rumah ada, gawian ada sudah. Nah, padahal kalau kita lihat ibadahnya kadang-kadang orang tuh ya tadi masih kita bilang nang bulan sekali belum tentu ada. Cuma inya ada amalan nang maulah Tuhannya kada sarik. Nang maulah Tuhan tuh tetap menyayanginya. Nah, tapi kalau inya kada beribadah ini maksudnya itulah inya Tuhan menyayangi ini di dunia. Bila inya tetap pada sembahyang, nah di dunia nyaman tapi di akhirat kena dihukum. Kenapa inya kena menggawi suruhan Tuhan sembahyang macam-macam tadi itu. Jadi jangan juga berpikir berarti guru aja yang penting silaturahim guru lah sembahyang kada usah jangan terlalu jual kalau aja. Itu salah kamu ngarannya. Nah, artinya mun kita hendak nyaman di dunia, nyaman di akhirat, sabadataan digawi. Tapi bila kita nang termasuk rajaki atau upah pahala nang dipercepat di dunia, ujar Nabi diantaranya bersilaturahim. Jadi silaturahim ini cepat diberi, kada salah menghadang di akhirat. Nah itu maksudnya itulah. Nah jadi bila kita mengamalkan silaturahim ini 3 diberi Tuhan, rajaki, rumah nyaman, harta, ya kan dikembangkan Tuhan sayang lawan kita. Maka apa itu ya Rasulullah? Jadi Nabi menjawab dengan sebab terhubungnya silaturahim mereka. Nah itu kita jaga bujur-bujur ya kan. Makanya kadang-kadang tuh ya tadi bulik misalnya kada kawa bulik ke kampung, kada kawa bulik misalnya ke mana. Dan nang orang-orang kita nih sudah. Nang kita nang orang Jawa, orang Madura, orang Banjar macam-macam. Rumah bisa keluarga guru aja. Ya, keluarga piannya nang sebarang rumah tupang sudah. Keluarga piannya nang kawan di yasinan tupang sudah. Keluarga kita ya nang taku kumpulan nang makan di warung minum itu bang sudah. Itu nang kita hubungi baik-baik bujur-bujur. Insya Allah tuh Tuhan memikirkan rajaki macam-macam tadi. Nah kemudian dihikayatkan daripada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwa ketika ia duduk di majelisnya untuk mengajarkan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka ia berkata, aku memohon untuk orang yang memutus hubungan silaturahim agar ia keluar dari majelisku ini. Sidin sebelum pengajian Sayyidina Abu Hurairah nih pengumuman, kalau ada di antara nang hadir nih lah nang memutus hubungan silaturahim, jauh Sidin, keluar daripada majelisku. Kalau ada lawan siapa, kalan acil, kalan tetangga, kenapa nang kada berawaan lebih pada 3 hari nang memutus silaturahim, keluar aja Sidin. Berapa kali maka tiada ada yang berdiri keluar melainkan seorang pemuda yang duduk
paling ujung daripada halqah itu. Ayo, adakah nang memutus silaturahim? Keluar aja sih den. Sekali, dua kali, akhirnya ada nang keluar. Nang di ujung nang duduk. Iyalah, yang tersinggung nang di ujung lah. Nah, di ujung keluar terus ya. Kita nih mau ada nang keluar jadi nambah kamih waraya lah. Maka pergilah ia kepada acilnya dan sana abahnya nih untuk berdamai. Karena telah terjadi permusuhan sejak bertahun-tahun kepadanya. Sekalinya isi dinang laki-laki tadi nang keluar tuh lawan acilnya nih kada berawaan, ada bahualan bertahun-tahun sudah. Bertahun-tahun sudah. Lalu karena datang ke rumah, assalamualaikum cil, waalaikumsalam, minta maaf cil, salaman dulu kalau kesalahan pian. Takajud acilnya nih. Jadi acilnya apa yang menyebabkan engkau mendatangiku wahai anak saudaraku? Baca setahunan kada berawaan kita, tiba-tiba datang apa nih kisahnya pindah minta ampun minta maaf nih. Jadi Jasidin aku tadi duduk di majelisnya Abi Hurairah. Lalu Abi Hurairah di dalam majelisnya berucap, hendaklah keluar atas setiap orang yang memutus tali silaturahim. Diusirnya. Jadi kadang-kadang telah malah orang nang kada berawaan ini hadir tuh di majelis. Kadang-kadang aku aja pengarannya tuh lawan keluarga kada cocok, lawan dang sanak kada berawaan, tapi pengajian rajin. Pengajian lawan guru na cium tangan bolak-balik, lawan dang sanak kuitan tuh, lalu dia si bungol aja. Menyambat dang sanak abah bungol. Biasanya kada suka jadi jangan nang dia itu aja pengajian kemana-mana, tapi kawadahku kada suah naik jenya itu jar. Macam-macam ada nang kaitan nang datang lawan kita tuh. Kena guru aja tolong pian pada hiakan tuh nang 4 yasinan atau aja anding ulun tuh aja itu ada marawa lawan aku. Ada marawa aku nih dipadakannya napa kan ada macam-macam aja. Tapi lawan guru anu benar. Majelis guru anu mata pura ke Banjar pura ke mana-mana, tapi lawan keluarga ada cocok. Nah, ini kayak ini nih. Lalu Sayyidina Abi Hurairah memberikan syarat, Jasin mun hadir di sini jangan sampai memutus silaturahim. Siapa yang memutus silaturahim nang kada besapaan, nang kada barang, nang bahwalan lawan siapa aja, jauh di sini. Kayak itu sini setiap kali pengumuman tuh, setiap kali pengajian. Jadi jersey acilnya nih, coba pangikam kembalilah kepadanya. Tanyakan kepadanya, kenapa sebab ia mengeluarkan engkau, mengeluarkan orang yang memutus tali silaturahim. Coba ikam takuni pang Abu Hurairah. Kenapa makasih mengusir setiap orang nang hadir di majelis yang mana orang itu memutus silaturahim. Lalu babulik menemui Abi Hurairah. Lalu ujar Sayyidina Abi Hurairah apa ya? Aku pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya rahmat Allah rahmat lah laki pian ngan rahmat atau rahmat baikungan karanya. Sesungguhnya rahmat Allah tiada turun atas kaum yang ada pada mereka orang yang memutus tali silaturahim. Aku Abi Hurairah suah mendengar Rasulullah menyampaikan kasih sayang Tuhan, rahmat Allah kada bakalan turun kalau ada di situ tuh hadir orang nang memutus silaturahim. Makanya kan kita pengajian ya kayak yasinan, baku kumpulan nang arisan keluarga itu kita selain kita hendak bahasa sayangan lawan keluarga, hendak nang penting tuh rahmat Tuhan turun supaya kita tuh disayangi barataan. Ya jadi kita hidup hendak nyaman, rezeki hendak nyaman, bini hendak sayang, laki supaya jangan bebini pulang ya kalau macam-macam supaya anak baik macam-macam. Itu rahmat ngarannya. Rahmat kita di kampung, nah kada ada yang menyariki kita di kampung assalamualaikum, waalaikumsalam, apabila pian datang, assalamualaikum, uyak, salam-salam terus saja, ciling mata, sarik. Nah itu kita berarti ada rahmat Tuhan yang dicabut oleh Allah Subhanahu Wa Taala nih, ya kan? Supaya rahmat Tuhan itu turun ke satu tempat, ke kampung, ke masjid, ke majelis, mesti di sini tuh harus berawaan. Mesti kita tuh jangan sampai ada nang bahwalan. Kadang-kadang kita di majelis lah karena sekali kita duduk
Sekalinya ada musuh kita di muka. Hadir sekalinya ini aja. Beli kamu aja. Nah, datang sekalinya ini aja. Kan tapi nang muhan pernah nang barangut masa muha. Ya kalau aja guru aja. Kajin pian penguringan aja. Mul benar dulu aja hadir juga musuh seorang aja. Nah mana aja guru musuh itu nang di sebarang nang pian nang itu nah. Itu ulung muar banang nya aja. Nah, ini ya gagal rahmat Tuhan turun. Makanya kita bilang itu jangan sampai pengarannya bahwa dan macam-macam di kampung apalagi di rumah seorang bini lawan laki misalnya dia bakal lahir terus hari raya hendak tulakan sembahyang hari raya berucau dahulu. Mana namanya bejoko cari seorang dia. Kopiahku mana kopiahku mah hari raya nih. Maka hari raya itu hari raya inilah hari gembira, hari senang, barataan makanan, tapai, segala pangarannya, ketupat ada, kacang mengacang ada. Kita tuh jar ulama kada boleh hari raya itu bermusuhan, hari raya itu hari silaturahim. Kalau kita ada hari raya itu bahualan, pina emosi, panyarikan, bemamai, itu setahunan kita pina pamamayan aja tuh. Diberi Tuhan musibah kena setahunan karena penyakit panyarikan. Misalnya kita menggarap anak kau, nak bangun maju hari raya tuh aja, ambil kastok, lepok pukul, kayak kada hari raya, nangis anaknya ini satu, lawan bini, mana sih, lawasnya masakan ikan tadi aja, terbalik ketupat, bisipak laki, bayang ya Allah, nah itu jangan sampai terjadi. Pokoknya hari raya itu hari nyaman, hari senang. Amun ada macam-macam ujian nama ulah hati sangkal kita jangan sampai dikaluarakan. Karena jeburu baru itu bila hari raya itu bakal lahi setahunan pacangan kada baik setahunan. Nah, jadi di majelis di rumah mesti kita itu jangan sampai memutus hubungan silaturahim. Mun kita bahuwalan itu jerulama mun kawatu jangan lebih pada 3 hari. 3 hari aja, hari keempat gencatan senjata sudah. Nesak seorang jangan bini aja, muyak dia janji baju hanyar, tuntung hari raya sudah ada baju hanyar lagi aku aja. Hari kabar, panas sudah nih hari ke-7 sudah. Udah 3 hari aja kan. 3 hari aja betul nah, masak salaman lagi sudah. Bila lebih pada 3 hari itu kita berdosa sudah. Saban hari dicatat Tuhan dosa. 3 hari lebih pada 3 hari kita tuh gara-gara bahualan nih kan kalau kada basapaan macam-macam lebih pada 3 hari nang ke-4 ke-5 ke-6 ke-7 ke-8 sampai itu dicatat dosa kada kerasaan ngarannya. Nah, jadi kenapa ya karena itu mau ulah rahmat kada jadi turun. Kada turun nunggu rahmat tuh rahmatnya orangnya aja. Rahmat baikungannya. Nah, kasih sayang Tuhan kita ini hendak disayangi Tuhan terus ya. Mudah-mudahan barataan kita ini artinya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan rezeki kita dimurahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, sehat walafiat barataan. Mudah-mudahan istiqamah kita melaksanakan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala agar kita selamat di dunia, selamat di akhirat. Anak-anak kita jadi yang saleh-salehah, husnul khatimah barataan. Amin. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma anfa'na ma 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa